Putih, PS Tunjang Besi. Sira mangkin Payung Putih. Iki Tunjang Besi bali sayaga kawawan sira kare beda pamaraga. Yan makada lagi angkat senjata nira, kita paparang. Awas, awas sira mangkin Payung Putih iki Tunjang Besi. Wow. Oh, sayaga sira mangkin yen sira kena tanpa. Wow. Sayaga sira mangkin iki pada. Wow. Tambah, tambah kakak perkasa. Apa, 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 apa. Tambah, tambah teguh santri Mandra Kuda. Ali sayaga sira sri parat mangkin bubuhan di Madura. Laki sayaga. Teke kali santangan terap rayana kawas. Wow. Malea. Ayo sira kundur laki. Yan makane laki Tunjang Besi. Wow. Sayaga sira. Sawer. Sawer, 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 sawer. Kembali iblis sudah dibunyikan. Pertanda ronde yang kedua sama-sama kita saksikan antara Bajul Putih berhadapan, Payung Putih berhadapan dengan Tunjang Besi. Payung Putih, awas sira mangkin iki pupuhane Tunjang Besi. Sayaga sira mangkin. Wah! Ayo sira kabeh layu lagi mangkin. Bau, bau, bau. Lagi bali pamer senjata nira. Mangdane iki masih kangadiran sira kali kene. Sayaga sira mangkin mayo. Wow! Malea! Lagi, wow! Sama-sama gagah prokaso terus santri pada kuda. Ya, makane lagi Payung Putih. Ukur madira. Awas, awas, sira mangkin sayaga sira. Beli sayaga. Oh. Iya, sawer. Sawer, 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 sawer. Oh, Seru Putra Harapan. Aduh, mami idap-idap pencekat, wah, dia dapet. Baik, tapar, baik, tapar, tapar, baik, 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 baik. B, apa selain? Oh, Agnes Monica. Baik tadi, baik tadi, baik tadi, baik tadi. Baik tadi, baik, baik. Terus, terus, baik, terus. Laila, barang besi ditung jaman. No, biasa lain. B, dagang-dagang. Ronde ketiga. Ronde yang ketiga antara Payung Putih berhadapan dengan Tunjang Besi. Karung, karung, berinyem, berinyem, sekali tunjang tutup bener Tunjang Besi. Awas sira mangkin yen sira kena tan priwati mati sira kare beda lengger. Bubuh manira Payung Putih. Iki tunjang besi masih gandang wis gupuh dia. Bubuh manira lagi angkat dijadi nira. Aja sira wiring ka wiring, mundur ka mundur, awas. Lagi aja sira kapilayu. Iki tunjang besi makin kabawan sira. Sayang ke sira makin rasane sira. Kembali. Awas, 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 bubuh manira. Lagi bubuh manira. Ayo, idap-idap bubuh. Awas, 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 awas. Saur, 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 saur. La ilaha illallah kamu. Sawer, sawer. Oh, baca kerasa. Lah, mau usah baru, rueh dia reket. Be apo salahin, be apo, be apo. Ngamuk, ngamuk. Dah, pagal-pagal mihong, hitung doang kepeng dia mihong. Ronde terakhir. Ronde yang terakhir antara Payung Putih berhadapan dengan Tunjang Besi. Payung Putih masih sira sayaga, masih sira tahan ngelawan manira. Apa dia iki Tunjang Besi bangkit kapapan sira kane bilang pemarga. Yang makane sayaga, aja sira miring ka miring, bangkit mundur ka mundur. Bubuh manira. Iki daripada bangkit bubuhan balasan. Wah! Lagi balik bubuh manira. Sayaga sira bangkit, awas. Awas, awas, awas. Masuk ronde yang terakhir. Ya, bang, ada sayaga. Wah. Awas. Iya, berakhir sudah, saudara-saudara.